Dengan aplikasi CapCut, kalian bisa menemukan sound effect sesuai dengan video kalian. Mudah banget. Ini dia caranya. Pertama yaitu setelah kalian membuat video seperti ini, kalian bisa masuk ke bagian audio seperti ini. Kemudian kalian bisa pilih bagian effect. Dan nanti di sini kalian bisa tulis apa yang kalian butuhkan seperti pause, glitch, ataupun paper seperti transisi kertas robek. Nah itu ada semuanya di sini guys. Ataupun kalian bisa cari secara manual seperti ini. Di sini ada untuk action horror, tertawa, transisi, itu banyak guys. Nah mungkin cukup sekian yang bisa saya share kepada kalian semua. Saya ucapkan terima kasih.